Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şifa deposu bir pırasa çorbası tarifi vereceğim. Hazır kış ayı gelmişken evde kimse hasta olmasın, pırasa yemeyen çocuklarımıza, eşlerimize yapabileceğimiz güzel, pratik bir çorba tarifi. Öncelikle burada 2 tane küçük patatesimiz var. 3 adet orta boy havuç, yarım kiloya yakın pırasa, 1 su bardağı da süt bulunmakta. Şu şekilde öncesinde şöyle patatesleri küp küp doğruyoruz gelişi güzel bir şekilde. Koy tencereye. Sebzelerimizi doğradık arkadaşlar. Bir miktar sıvı yağ ekleyip biraz bunları kavuruyoruz. Pırasamızı ocağa koyduk arkadaşlar. Şöyle bir miktar sıvı yağ ekleyelim. Çok fazla su eklemeyin. Üzerine süt de ekleyeceğiz çünkü. Efendim? Tamam. Şimdi tenceremizin ağzını kapatıp sebzelerimizin pişmesini bekliyoruz. Pırasalarımız pişti arkadaşlar. Sebzelerimiz de haşlandı. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi bunu bir güzel blenderdan geçireceğiz. Şimdi buna bir su bardağına yakın süt ekliyoruz. Şimdi bir tatlı kaşığına yakın tuz ekleyeceğim. Üzerine naneli tereyağı yakıp servis edebilirsiniz. Pırasa çorbası tarifim hazır arkadaşlar. Şifa deposu, kış ayına özel. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımın eline sağlık. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.